Bonjour les gourmands, j'espère que vous allez bien. Bienvenue pour une nouvelle vidéo. Et oui, bienvenue pour une nouvelle vidéo. Et on va encore faire une recette d'été. Voilà. Donc du coup, ça va être super bien. Ouais, sympa. Donc pour le moment, on se retrouve ici en cuisine. Plus tard, on va se retrouver dehors parce que c'est une cuisson au feu de bois. Oui. Donc la recette, c'est... du pain au bois. Du pain au bois. Alors non, enfin oui, non, oui. Des brochettes, des pains en brochette en fait. Vous allez voir, on va vous expliquer, vous allez comprendre comment on va faire. Donc du coup, on va faire quand même une petite pâte à pain. Vous allez voir, elle est simple, rapide, en repos, c'est rapide aussi. N'ayez pas peur. Alors, c'est une recette surtout aussi que vous pouvez faire en camping. Que vous pouvez faire n'importe où. Vous pouvez la préparer dans une poche à congélation. Et après, vous n'avez plus qu'à mettre de l'eau au camping. Vous remélangez, pétrissez cette pâte. Et après, je vous explique comment on fait. Vous allez voir, c'est super simple. Vous pouvez amener, donc peser vos ingrédients, les mettre dans la poche à congeler. Vous fermez votre poche, vous l'amenez. Vous avez juste besoin de l'eau, arrivez au camping. De l'eau chaude. Donc au pire, vous pouvez prendre un petit thermos avec l'eau qu'il faut. Et vous allez voir, c'est génial. Vous allez pouvoir avoir du pain maison en camping. Ou, je sais pas, si vous faites des campings sauvages. Ou enfin voilà. Vous allez voir, c'est une recette super sympa. Je pense que vous allez l'adorer. Ouais. Donc, mini cuistot. Il va nous falloir... Ah oui, on n'a pas pris notre bol. Donc, dans notre bol, on va mettre... 4 tasses de farine. 4 tasses de farine. C'est bien. Vas-y, tape au cul, chérie. C'est très bien. On va mettre notre sel. Donc, il faut à peu près 3-4 cuillères de sel. Mais on va en mettre moins parce que je vais vous expliquer pourquoi après. Donne-moi ta petite menotte. Vas-y, une... Fais le creux, s'il te plaît, comme ça je sais pour la cuillère. 2 et 3. Donc là, j'ai mis 3 cuillères à café de sel. Si vous n'avez pas de cuillère à café, ça peut arriver. Vous prenez le creux de votre main. Je l'ai appris en apprentissage de cuisine. Vous prenez le creux de votre main. Vous allez voir, c'est tout petit. Ça fait la taille d'une cuillère à café. Vous pouvez mettre directement votre sel dedans. Et vous allez voir, ça fait la taille d'une cuillère à café. Parce que souvent dans la cuillère à café, ça déborde, ça tombe. Il faut savoir que dans la main, c'est quand même mieux. Ça évite voilà, que ça tombe. Et c'est plus pratique. Et puis on n'a pas toujours de cuillère à café sous la main. Voilà. Donc, mini cuistot. Là, hop, tu vas me remuer, mélanger bien la farine et le sel. Hors caméra, j'ai mis un levure de sachet de boulanger avec action rapide. Avec une cuillère à café de sucre. Voilà. Donc à reposer. Donc là, elle est jolie comme tout. Elle est toute belle, elle est bien mousseuse. On va pouvoir la rajouter dans la farine. Donc je l'ai fait tremper avec de l'eau tiède et du sucre. Avec 310 ml d'eau tiède. Alors l'idéal c'est qu'elle soit à 37 degrés. T'es prête? Oui. Donc nous avec mini cuistot on va rajouter de l'ail parce qu'on a envie de mettre de l'ail. Encore on se répète avec notre ail, on adore notre ail. On peut le faire avec des olives, avec du chèvre, avec des tomates séchées, avec de la fleur d'ail, avec n'importe quoi, des lardons ou nature. C'est vraiment des petits pains, vous allez voir, sympa pour soit à l'apéro, pour camper, pour manger. Enfin, c'est vraiment idéal. Pour des petits. J'ai le vol qui va voler. Alors, stop, parce que tu sais qu'après on va le pétrir. C'était juste pour un peu mélanger. Donc là, du coup, je vais mettre de l'ail au pif. Hein. Et voilà pourquoi j'ai mis moins de sel. En fait, j'ai du sel au piment d'Espelette. Du coup, ça va donner un petit goût. Donc, on va mettre un petit peu de sel au piment d'Espelette. Alors, du coup, ça coule pas là-dedans. On va faire avec celui-là, on va faire attention. Je pense que là, ça devrait aller, mini cuistot. Ça
Voilà. Donc du coup, on va aller pétrir cette petite pâte pendant 8 minutes. Il faut la pétrir. Vous pouvez le faire à la main ou vous pouvez le faire au robot. Nous aujourd'hui, on va le faire au robot. Et du coup, on se retrouve tout de suite après. Et nous revoilà. Et nous revoilà. Ça y est, notre petite pâte a bien pétri pendant 8 minutes. Regardez comment elle est. Donc du coup, elle ne colle pas. Je vais vous la montrer. Elle ne doit pas coller au doigt. Voilà, notre petite boule. Maintenant, comme toute pâte à pain, elle doit avoir un petit repos. Donc pendant 1 heure, on va la laisser reposer. Vous allez me dire, oui, mais comment on fait dans un camping? Donc c'est à chaleur ambiante. Si vous voulez que ça chauffe un petit peu plus, que votre pâte monte bien, vous pouvez l'emmitoufler votre récipient ou dans un tupperware avec un couvercle ou avec un torchon. Vous le mettez dans votre voiture, donc votre voiture ça va chauffer, ou dans votre camping, enfin dans votre tente, dans votre, voilà, enfin un truc qui est assez chaud. Vous le mettez dessus avec un petit torchon ou un couvercle et hop, ça va gonfler puisqu'il y aura de la chaleur. Nous, on va aller le mettre au bord de la fenêtre bien au chaud et ça va chauffer. Donc pendant 1 heure, elle va lever. Entre temps, pendant ces 1 heure, moi je vais aller, donc je vous le conseille de le faire aussi, je vais aller préparer un feu et je vous explique après pourquoi. Voilà, donc on vous dit à tout à l'heure. Alors bon, nous revoilà. On est de retour. Au bout d'1 heure, vous allez voir, notre pâte, elle est Trop belle. trop belle. Regardez-moi ça, comment elle est jolie. Donc du coup, on se retrouve dehors, parce que on va faire le feu de bois. Vous avez vu en vidéo, il y a le feu de bois qui est mis en route. Là, du coup, on va préparer nos pâtons. D'abord, Mini Cuisto va dégazer la pâte. Si j'arrive à l'attraper. Tu y arrives? Tu la mets dessus, là. J'ai droit. Cool. Et bon. Alors, attends. Regarde, je t'aide à attraper. Voilà. Alors, non. Coup de poing. Coup de poing. Oui, on dégaze. Alors, on va la pétrir, mais pas trop longtemps. Un petit peu. C'est bien. Allez, stop. Maintenant, tu fais une jolie petite boule. Voilà. Donc, une fois qu'elle a fait ça, on va la diviser en 6 à 8 pâtons. Du coup, hop, nickel. On va la couper en 6 à 8 pâtons. Et après, on vous montre comment on fait. Donc, je pense que nous, on va en faire 6. On va voir ce que ça donne. Parce que comme ça, elle est toute petite, la pâte. On va voir ce que ça donne. Hop. Voilà, à peu près mes pâtons. Hop. Et là, je peux vous dire que ça sent Trop bon. les vacances. Ça sent vraiment les vacances. Oui. Donc du coup, on a 8 pâtons. Donc c'est nickel. Donc après, en fait, donc Mini Cuisto, elle veut sa brochette en bois. On peut le faire, sachez que là-bas, c'est pas quand vous allez être en camping ou ailleurs, vous n'avez pas spécialement des brochettes si vous avez envie de vous y mettre. Donc vous prenez une branche de noisetier et vous enlevez l'écorce, vous la taillez en pointe, en brochette, et là vous pourrez faire votre recette. Voilà, sachez que si vous n'avez pas de brochette, vous pouvez le faire. Donc Mini Cuisto, je pense qu'elle a raison, avec sa brochette en bois, je pense que ça devrait le faire. Et moi, je voulais le faire avec ma brochette en alu. Du coup, on va prendre... Excusez-moi. On va prendre du sopalin. On va mettre un peu d'huile. Et on va graisser légèrement. Tiens, je peux graisser la tienne.
Donc sur une table propre, on fait un petit boudin. Voilà. On peut faire comme ça, comme avec la pâte à modeler. Ça marche bien. Vraiment que ça soit un petit boudin. Donc voilà mon boudin de pain. Et après c'est vraiment sympa à faire. Voilà, il y en a qui font des brochettes de chamallow et vous pouvez faire ça avec vos invités. Préparez déjà vos pâtons et après... Alors ça serait bien de les espacer pour qu'ils aient l'espace, vous voyez, de gonfler, que la pâte gonfle. Et voilà ma brochette de pain. Et après, on va se retrouver au feu pour aller le faire cuire. A tout de suite. Alors, ça y est, nous revoilà. Il fait très chaud. Sachant qu'aujourd'hui, on a une journée à 30 degrés. Comment vous dire que on a chaud devant notre feu. Donc, du coup, voilà nos brochettes. On va les poser. Donc, il faut qu'il y ait un petit peu de flamme. Hein. Alors, Baby Pisto, je vais te le faire si tu veux. Je vois que tu as peur. Oh là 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 là. Ça fait chaud, hein. Donc, on va en poser une là. Voilà. Donc, du coup, il faut compter 10 à 15 minutes. Il faut les tourner de temps en temps. Alors, vous pouvez aussi planter si vous voulez votre barbecue. Si vous voulez le tenir, vous pouvez aussi. Vous pouvez planter vos brochettes, vous pouvez les tenir. Nous, on va les laisser cuire comme ça. On va les tourner de temps en temps. Et puis, voilà. Donc, du coup, on va se retrouver tout de suite après. Donc ça y est, on a fait cuire nos petites brochettes. Franchement, ça sent bon. Vous n'avez pas l'odeur. Oh, mais alors, regardez-moi ça. Donc il y a des côtés plus bronzés, mais franchement, ça gère. Hein. Ça sent bon, mais un truc de malade. On dirait qu'on sort du fournil. Alors, il faut garder la brochette. Soit on le mange comme fait Mini Pisto. Ou regardez, alors je vais vous montrer de plus près, franchement, la mie, comment ça s'est bien développé. Regardez. Vous avez vu comment c'est? Et c'est cuit quoi. Oh, c'est trop bon. Il faut attendre 2-3 minutes que ça refroidisse. Mais regardez-moi ça. Et ça sent bon. Mini Pisto, elle se régale. Elle avait faim. Comme toujours, je goûte. Oh, c'est une tuerie. C'est une tuerie. Alors, franchement, c'est super bon. Vous pouvez le faire avec des petits lardons aussi. Enfin, plein de choses. Alors nous on adore ça, c'est simple, c'est des petites idées qu'on peut vous donner à faire pour ceux qui restent encore à la maison ou si vous voulez faire vos vacances à la maison aussi, comme ça vous pouvez ou partir en vacances, quand ça sera possible bien sûr. Voilà une petite idée et franchement, mais c'est facile à faire et c'est bon et c'est convivial, vous pouvez le faire aussi avec vos invités, vous préparez votre pâte à l'avance, vous préparez vos petites baguettes, puis après vous dites vous voulez faire cuire, on peut discuter, enfin c'est super sympa quoi. Et les enfants ils adorent hein. C'est bon hein. Franchement comme ça. On continue après de manger? Ouais. On a un paquet de baguettes à manger. Oui. Donc voilà pour cette vidéo. J'espère que franchement elle vous a plu. Mettez-nous plein de commentaires si ça vous plaît. Si vous voulez d'autres renseignements, vous pouvez. Si jamais on a oublié quelque chose. N'oubliez pas de vous abonner. Mettez plein de pouces bleus. Abonnez-vous sur YouTube, sur Facebook et sur Instagram. On est les petits chefs qui jouent parce qu'on est complètement ravagés. Et on s'est loupé. Et on vous fait plein de bisous salés et sucrés. Et on vous dit à